Grace and peace in Christ, kanyayo amin kakabsat. Welcome manen kadating lifeline topic review tayo. Tayo sang kamay sa manen nga adalan dagiti sasao iti Apo ang may panggap iti topic tayo iti Wednesday nga intayo pagdidiskuteran tatang gundaway ket sakbay na nga rod iti amin intayo nga rod i-share digiti dito yung stream tada makadwa tayo himot pay digiti kakabsat tayo ken amin nga pagayam tayo. Sakbay nati amin nga rod intayo nga rod kumararag ket dawatek man nga rod ken ni Brad Danmark ta idaulo na iti kararag.
Nimbag nga rabi iyo gagayan kan kakabsat kunting arod agkararag indumog tay nga rod amami nga nailangitan agyaman kami kadating oras nga impay mo kanyami ket kang arod o God iti kanayon nga agtignay iti puso ken panunot ti maysa ken maysa ket awan pulos iti pakapilawan ano mas maawatan mi iti sasaom ket amumi was nga maawatan mi iti daytoy haan nga awan iti kurang na may aplikar mi iti daytoy babay an iti Espiritu Santo nga impay mo kanya tatangor nga gundaway agyaman kami kadati nga opportunity nga inted mo kanyami iti kangarot ti mangitultuloy nga mang-guide kanyami ken mang-touch iti puso ken panunot iti maysa ken maysa lalo kadigit agbuy-buya ket sikangarod iti makikaadda kanyami or agiin na dayo kami iti lugar ket nagyaman kami kadati nga opportunity kadati nga inted mo kanyami nga platform ket sikangarod iti mang-bless kadigiti tao nga nausar iti daytoy ket mas maging efficient pay, especially internet connection, ket haan pulos nga putol-putol or gatan nun iti message mo ket awan ti kurang na tano ma-receive di kiti tattaom iti buo nga message mo itatangagon daw. Dati nga roti dawat mi tinagan ni Kristo nga po mi. Amen. Thank you, bro. Ket tangarodan ket intay met amamon digiti makadwa tayo tatangarabi nga mangadal ka dagiti sasao ti Apo. Ti umuna may isang tagaban na, tagadaya, banda na ti daya. Natibker iti pamati tultuloy nga mangiwarwaragawag iti pamati na kini Apo tayo nga Hesukristo. Ay bak nga rod ni Brad Christian, bro. Okay, good evening. Manan kakabsat. Praise the Lord. Iti dating gundaway. Nadaan tayo manan iti gundaway nga agmaymaysa. Nangnangro na kadagiti contacts nga ipapahandle ni God. Digiti tattao nga ipapahandle ni God kanyak. Kahit kuman nga imbitaran ida da Brad Gian ken Marquisiagan Jay Paway kastamet ken ni Brandon Robio ni Brad Jomar Kabakungan kastamet ken ni Dave Wanya so Jason Dimaya join kayon kakabsat let's learn together para itin spiritual nga panagbiag tayo so God bless kakabsat God bless. Okay, kabsat ke timot sumarno nga intayo yam amo kaabay mo't lang tiban na taga Marcos. So may samot nga natibker iti pamati na nga bibihag iti ti life na kini Kristo or man pay ado iti challenges iti life na agi stay nga natibker iso na ay bakman nga rod ni Kuya MJ. Naken parabor iti adakuma iti tumunggalmay sa kada tayo kakabsat. Praise the Lord na danunan man deto yen nga intayo pinaglalanglang pagtutungtungan tayo iti sasao iti Dios kanitang oras agyaman na kakabsat iti biag ti tumunggalmay sa ket kahit kung aron nga imbitaran iti kakabsat iti Bible study iti MMSU CTE ni Brad Sherwin ni Brad Humphrey ni Brad Luigi ag-join kayon kakabsat and kastapay kun ni SN Ramon na taga Karasi basbasa matla MMSU ken digitay kapamilya dita Cagayan ta Claveria particularly Claveria ken kastapay dita Vintar naka-join ni mamangkon nakitagtatay praise the Lord and ita kapamilya dita Marcos ag-join kayon kakabsat ko ken ni Kristo. Praise God. Praise the Lord, Kuya MJ. Ket ay bakmet iti nagparita tayo may samot lang nga taga Marcos ket tuloy nga agubra nga iti pagayatan ni Apo agsipud ta
ada iti promise ni God kanya na. So ay bakman nga rod ni Brad Denmark. Praise the Lord. And nakamay di pa ng introduction na promise ni God. Sige. So nimbag nga rod nga rabi iyong manen gagayem ken kagabsat ente nga rod amiring sen iti kanayon nga ipapait dito nga rod message ni God kanya tayo nga tatanga gundaway ket haan tayo nga sayangin digiting opportunity nakamimit namin digiting opportunity anong aglearn tayo kakabsat kadigiti graduate iti Bible study nag-aawid dan Tagaluna Genesis excuse me sige tayo kakadwak idirasta Bible study ito batak the Genesis, Janjo, and Christian and Renz tultuloy lang buya hindi kita ay taga CTE kita graduating kat tultuloy nga ron nga aglearn haan nga po graduating kat nga agsabing dapat iti pinag learn tayo aglearn ka DJ nakapinpintas nga message ni God kanya tayo itinaldaw praise the Lord. Sige. Praise the Lord, Brad Denmark. Dagito iti kakadwa tayo tatang rabii. Iso da iti kakadwa tayo tatang rabii. Tatang agundaway kahit kumamot nga awisan dagiti kadwa iti Bible study ken iti kapamigdak iti pidig dumngeg ken agbuya kadating lifeline topic review ta mamamutay pa ni Kristo. Ket tatangaroden ket intayo pagsasaritaan iti iti topic tay di Wednesday nga kunana grow in the body of Christ. Wenno iti Ilocano dumakkel tayo iti bagi ni Kristo. Iti scripture tayo ket masarakan iti 1 John 1:3 nga kunana ket ngarod ibagami tinakita ken nangigmi tapno mairaman kayo met iti panakikaduami iti Ama ken ni Hesukristo nga anak na. So di kita talo nga puntos nga intayo pagsasaritaan tatang gunda nga oras. Grow in spiritual relationship. May kadwa, grow in spiritual unity, and may katlo, grow in spiritual life. So intay nga rodon iti umunang punto tayo tang oras. Kuna natoy ti spiritual a relasyon ket nakabatay iti kinapudno, kinasanto, kinadalos ken kinalinteg ti Apo. Daytoy ket agnanayon ngem ti physical a relasyon ket nakabatay ti ayos ti lubong ken temporaryo laeng. Kumusta ti relasyon tayo iti Apo? Iti pada tayo a Kristiyano, iti sabali a tao na espirituan kadi wenno physical laeng. Ikagumaan tayo nga rod agun oden ken dumakkel iti espirituan a relasyon ta daytoy ti gapunang inayaban na tayo ti Apo. Sige, iti nga rod pagtutungtungan daytoy ket ayabakman nga rod ni Brad Denmark no natin makunana ka daytoy nga puntos. Sige. Praise the Lord. So, nakapimpindas dati nga we need to grow spiritual. Once kami makuna tayo nga spiritual, ket awan pulos iti pagkurangan or kumbaga everlasting isuna, agbayag. So, kailangan lang talaga mo, kuna natin nga rod, spiritual relationship ket nakabatay iti kinapudno. So, dijay, ket spiritual, we need to grow anati pudpudno. So once nga talaga inaccept ni Jesus Christ as Lord and Savior, is unnatural nga talaga mo nga grow kanay nga may bagbaga deta, no nga dati part ni nga haan nga agro, bakahan nga nga kinapudno iti take hold kanayon nga ibiyabiyag. So dito kailangan nga i-double check. Ano ba di kinapudno iti pinagbiag? So makita tayo lang iti daytoy kini Hesukristo. Kinapudno kina santo, kinadalos, kinalinteg ti Apo. So in demonstrate mismo na Hesukristo iti daytoy, so kailangan talagang agkaroon iti spiritual relationship kini Hesukristo tanong clear
or nakapinpintas digitay kumbaga DJ message or kasano nang in-demonstrate kanya tayo kat clear kanya. So nga datoy the spiritual relationship kat kung kunana dito nagmayat nga in baganap in specify na pay kat everlasting isuna. So dapat tigun-udek kailangan nga i-double check digito pubraek mo pang everlasting ba detoy or pang kumbaga kumbaga datikat pang everlasting or pang temporary lang. So DJ kailangan nga talagang double check every o digito ubraon iti inaldaw-aldaw. So nga dakkel iti kumbaga dakkel iti part of ko nga kasanok nga mga accept digiti truths ken kasanok met nga apply digiti truths ti pinagbiag. So kasi nga min once nga adaan ti truths nga mahaamot nga pubraen kaslang haan nga slang knowing lang ngamin DJ. So DJ kailangan nga aplikar diyan naman digiti na spiritual nga inted ni Jesucristo. Ikagumaan nga rod nga gun-uden. So halang dapat nga aplikar igun-uden ana ba dito kumbaga kanayon pa nga agro-grow iti daytoy kasla ko ma first level ko may example ko lang di quiet time dati o once a week lang ang quiet time kasi amo tayo mat nga pinag-quiet time at daily talk communication with the Lord kat eternal DJ. So dati once a week lang gapota once a week lang kailangan tayo nga gun-oden kumbaga kahit tayo pay agro spiritually. So DJ dati twice a week, naging thrice a week, pero kung talaga kaya tayo agro spiritual in the Lord is everyday dapat isunan. Si DJ dapat agro isuna, pero kapag na obrad everyday yan, so di quiet time, kasano digiti message na, ana digiti ipapaobra na ganigad, ipapaobra ni God kanya. So dito is dumakkel iti spiritual relasyon, taday iti gapuna nga inayaban na tayo ti Apo. So dito iti gundaway apeng inayaban na tayo kinigad nga kasla ko mati ipinag-quiet time halang aramidin iti dayto kundi mas tumubkar ti relationship tayo kanya na. DJ lang Brad Lawrence. Praise the Lord, Brad and Mark. Paiso nga talagang agtuloy tayo nga amun iti pudno kun i-apply iti pudno tapno iti kastakethan tayo nga mayawawan ka dating spiritual relationship tayo isik tayo no na iti isik tayo no na iti eternal han nga iti temporary. Sige, thank you bro. Kit ay bak mamut nga rod ni Kuya MJ. Sige, so praise the Lord. Kakabsat, medyo madedetinet. Praise the Lord. Kanyak mo't dito kakabsat could grow in spiritual relationship. So, no, kita dito kakabsat as a child of God, masapul ko ma-understand no sa sinunak in Christ. Kasi damor nga ma-understand ko no sa sinunak in Christ, damor nga ma-understand ko no ana dapat DJ relationship nga ma-build kanyak ni Jesus Christ. And DJ nga rad, the more nga anak kakabsat ag matadaan nag iti right relationship ni Christ, iti mat nga iti pinaki langin-langin ko iti padak nga tao agbalin nga na espiritualan amin han nga na inlubungan iti approach dati ket na inlubungan iti approach ko iti padak nga tao yung itatan kakabsat ket haan nga mabalinen ngamin siya ket na in-spirituan nga taon sumasapul ko iti maki relasyon iti padak nga tao nga na espiritualan. So nag-importante dito kakabsat nga kunana iti ngamin ket ikagumaan
So ano ba DJ kahit nasa wanda ti para kanya ikagumaak nga dumakkel so ikagumaan nga aggrow pay ka DJ relationship ko kun ni Christ kasi the more nga ubraak DJ will ni Christ the more nga aggrow nak ka DJ relationship ko kan kuana deti tipudpud no ngamin nga nangayaban na kanya kakabsat tapno dumakkel nak itinain spiritualan nga panagbiag hanga dumakkel nak lang itinain physical nga panagbiag. So DJ kanya kakabsat DJ pinakaleson kanya iti the more nga ubrag di will ni God the more nga umununog DJ pinakirelasyon ko kanya na. Praise the Lord. Thank you kay MJ. So, nagpaiso nga mas mamamutay lang talaga no ana iti will ni God no agtultuloy tayong agubay kada ipagayatan na yun agtultuloy tayo lang maawatan no ana DJ truth na DJ relationship na kanya tayo no pakat tayo detoy. Sige, tatangarod nga orasen tatang kanito ay bakmut nga rod ni Brad Christian na namuti makunana ka detoy. Relationship. So, duang amin detoy kasapulan nga kasla example ba spiritual relationship ken physical relationship detoy bagbaganad toy ngayon na ba iti mas valuable para kanyak mas valuable ti spiritual relationship kasi detoy ket eternal so di bagbagana ditoy kakabsat nga no ayos lang ti lubong or ket temporary laeng. So relationship ko ba iti physical or relationship ko iti lubong, tinapatpateg or di relationship ko kan ni Jesus Christ. So no iti lubong kasano ba nga no i-value ti may nga relationship no ti relationship ko kuma iti barkada ano amok ko mga tao. Di ba? Kanyak dapat na anadak no anadagiti isawang ko. Asla ko ore iti pamilya dan mama ket papa. Di ba? Iti kakabsat ko. Dapat kailangan ket no talaga nga i-maintain ko iti napintas nga panakipagrelasyon kanyada. Napintas mo ti panagtrato da kanyak. Kailangan nga naanadak no anadigiti ibatak isawang ko nga sao kadakwada kasapulan nga mapili di ba haan nga DJ makapasakit kadakwada kastamot ti ana digiti ipakpakitak nga aramid kadakwada so kasjay na valuable no napateg DJ nga relationship in the world ngem no mapanmet iti na spirituan kasjay met kakabsat nga mas napatpateg napatpateg iti paneng pakitak na mas pay nga ipakitak nga pudpud no DJ kasanok nga kaayat wano kasanok nga ipateg DJ relationship ko kan ni Christ ket sa DJ physical itatay masapol mo't nga naanadak no ana iti ipakpakitak mo't nga klase iti panagbiag ko bayat ti inak isusurot kanya na so kasapulan nga talaga nga di kunana dito nga rod nga agbiag nga nasantuan nadalos ken nalinteg iti sangwanan ni Apo Dios kasi once nga min nga saan nga kastoy no ti biag ko no agtultuloy nga ti biag ko ket napnuan iti kinadakes napnuan iti rugit wenno basol so maperdi nga talaga di relationship ko nga na spiritual ken Jesus Christ so nga kasi mo physical di ba sublihanan ket no adaan ka iti pagkamalyan iti naaramid mo nga madi iti padang mga tao iti barkada talaga ang mabalin nga matirik na iti padang nga tao spiritually kasi nga talaga masair mo maperdi mo di spiritual nga relationship ko kan ni Jesus Christ nga talaga masair di puso na kasi nasabali di pakpakitak kanya na
nga klase iti panagbiag. Isu nga detoy dapat ti ikagumaak iti inaldaw-aldaw ket ma-maintain detoy nga klase iti panagbiag no inaldaw-aldaw ket kauman ko kasaritak ni Cristo ni Jesus Christ iti panagbiag to o babaen iti panagkararag iti basic nga aramiden ba iti pudpudno nga adaan ti relationship ken Jesus Christ panaki kisarita na kanyak babaen iti agtultuloy nga panangaramid iti quiet time ken haan lang agpatinggad jay no di ket di ipakita di jay no anati na learn ng pabaen iti panangi-apply aplikar iti sasauna no napateg nga talaga ti relationship mi nga duwa ni Christ na relationship ko kanya na then digiti bilin na ket talaga nga i-apply ko nga awan iti duadwa. So di lang kakabsat ti nak mo i-share. God bless. Praise the Lord, Brad Christian. Dito nga talaga kasano tayong i-value iti relationship tayo kasi mo iti pinag-act tayo talaga nga napatpatag iti relationship tayo kini Christ ng iti lubong ipatag tayo talaga no ipatag tayo no kasano tayo nga ag-work kasano tayo nga paunagan di relationship tayo kanya na no asi-asi iti relationship tayo kanya na awat hantay nga ag-effort nga talaga no is to the love relationship tayo kanya na kaya tayo nga paunagan di jay. Sige, thank you Brad Christian. Ket tatangaro den intayo nga rod met iti maikadwang punto tayo. Grow in spiritual unity. So kuna natoy babaen laeng iti pudno a panangawat ken Apo Hesukristo iti puso ken iti biag tayo nakikammaysa tayo ken kuana ken espirituan a bagina. Kumusta ti relasyon tayo iti Apo, iti bagi ni Kristo, wenno kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Addaantay kadi iti naananay panagkaykaysa, no awan pay, ikalikagom tayo nga rod maadaan iti na espirituan panagkaykaysa babaen iti pudno panakikameng tay iti Apo. So, ayabakman nga rod. Sige, to discuss this. Ayabakman nga rod ni Brad Christian. So praise God, kaabsat. May kadwa nga punto, grow in spiritual unity. So no kitantay kakabsat, adda iti makunkunang no adda iti panag tibadi ngamin ni Kristo ket datayo the church. So amin nga ti mangbubuo iti body ni Christ ket the church which is datayo. So siya may sanak nga partes iti body ni Christ. So napateg nga ti may nga kumbaga member iti part iti body ni Christ. Member. Okay. So no member sila no part iti body ni Christ. So adda ti no tibagi ko market kwa no tibagi da iti sabasabali nga part na dati mata ima agong saka dati lapayag ngiwat. So ngem dagitoy sabasabali ti bubuon dati may nga bagi ngem sabasabali iti function na. So kasapulan nga no ti may nga na ada iti aramiden kuma iti bagi, di ba? Daan dapat iti panagtutunos. Kasi for example kuma no mga anti may nga mga anak kuma, for example, kahit mangan iti buksit kuma. Kahit ti panunot kahit natimangan. So, ngem tingiwat saan na kahit ti agnganga isubo di ima ngem di na kahit ti agnganga di ingiwat. So haan nga mapasamak DJ panakasustenar panaka ti bagi nga kasi kapsutan ti bagi
So kailangan namangan yung nga nga jing iwat aan nga mapasamag ti jay nga plano ti panunot or nga plano nga makwa iti bagitap no pumigsamanen. So no spiritual damot iti makunkuna nga daan ti plano iti body. So ana dapat kailangan nga aramiden kas may nga as a body ni Kristo nga representar ni Kristo iti ni representar tayo ni Jesus Christ iti lubong kumbaga di ambassador nga masapol iti panagmaymaysa nga kanyak as a part of the or member of the body of Christ kailangan iti maymaysa digiti pag-uumong nanamuan iti bagi ni Kristo no ti kakadwa ket intayo mapan ag-share ti gospel no ti plano ti amin ket everyday sharing the gospel, everyday proclaiming the love of God, proclaiming i-proclamar di ayat ti Dios iti sangalubungan kasi dati nga iti ti kasapulan nga aramiden natural nga aramiden ti pudpudno nga adaan ti relationship ken ni Kristo then maki may sanak nga mga ramid tano saan so awan iti panakimaymaysa then narigat wan ket dakkel iti impact na dayjay kakabsat nga kas maysa nga ibagbagak nga may sana kon nga nakipagmaymaysa ken Kristo Lord ko ni Jesus Christ Savior ko ni Christ ngem no awan iti panaki ti ayat ko gagar ko nga mga ramid detoy maysa pa ilaeng nga responsibility wenno natural nga makita iti biag ti maysa nga pudpudno nga adaan nangawat ken ni wenno pudpudno nga nangawat ken ni Christ as Lord and Savior maysa pa lang DJ nga parang no hanak makimaymaysan then dakkel nga talaga iti nakakabsat impact na iti body ni Christ nga saan nga mapasamak na talaga baka syakpay iti agbalin nga or dahilan nga jay will ni God kasi jay ko nadangaro din nga sakit ang jay sakit iti ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan kunada so nga kailangan niya talaga napateg ikalikagumak nga gunoden ti DJ daan iti panagmaymaysa kalikagumak nga makipagmaymaysa iti panangipurso iti pagayatan ni Apo Dios pudpudno nak nga membro iti bagina. So DJ lang gagal sa tierless. Nakadada sa sige, praise the Lord. Thank you, bro. So nakapinpintas ak paiso nga kas may nga parte iti body ni Kristo ket united tayo. Hambot mabalin nga maganan agsardeng iti agbalin nga selfish iti puso agsardeng nga agpitik masapol na lata iti masapol na nga talaga iti agmove para iti body or iban pay kikit kalaeng nga bagbangarod ni Christian no nasakit tikikit at sakit tikikit maapektaran iti buo nga bagi iso nga hantay nga agbalin nga sakit iti bagi diket di agbalin tayong makatulong iti bagi sige next nga rod kakabsat nga mangi binsa-binsa kanya tayo dito yung challenge ni Kuya MJ. Kuya MJ? Praise the Lord, kakabsat. Kanyak met nagpintas dito ibagbaga na nga kasmay sa nga bagi ni Kristo iti masapul kong aramiden no kita DJ sa una DJ Matthew 28:18-20 inaibanak na Apo Jesus tapno mangisuro kadigiti sasauna kadigiti tattao nga deti iti dapat kong aramiden faithfully kasi bagbaga ni Brad Christian Tatay kas may nga membro iti bagi masapul kong iproklamar ti ayat ni Hesus Kristo iti tumunggal maysa
lalo ka digiti di pa makamamo ken kuana. Digiti isto nga pinakimaymay sa iti mission, pinakimaymay sa iti vision, pinakimaymay sa iti panunot ken puso ken iti espiritu. Tapno mangipurso datoy disciple making nga ayan tayo itatta kakabsat. So kunana ngamin itoy no awampay ana iti masapul nga aramiden. Actually may sa iti revelation ni God kanyak itoy nuhan kung aramiden DJ pagayatan na po Diyos kahit nasawan jak makipagmaymay sa kadijay membros iti bagina no jak agre-raise up iti leader para kanya na kaya nasawan kurang pa nga talaga DJ pinakikaykay sakken ko na ngem iti kunana sa sa una met lang nga iti maysa nga parte iti bagi ket masapul nga aramiden na iti partes na. So DJ gem ti kaimportansyan kanyak kakabsat nga masapul ko nga aramiden no ana DJ part ko kadijay bagi. Kasi sabasabali man iti partes iti bagi, sabasabali iti usar na ken ti nakapimpintas ijay ket adda kanyak dijay nga part tapno nga rod maidaydayaw na po Jesucristo iti biag ko ken iti body. So DJ kanya kakabsat DJ willingness nga mausar para ken ni Jesucristo, willingness nga buray mangusar deti biag ko tapno adu pay nga tao iti umasdeg ken Apo tayo nga Jesucristo. DJ tis isto kanyak ang panakipagmaymay sa ken ni iti body ni Christ. DJ kanyak Brad Lawrence, praise the Lord. Thank you Kuya MJ. Ti disciple ni Christ this is nga disciple ni Christ, this is nga believer ket makipagmaymay sa nga talaga iti mission ni Christ, vision ni Christ para iti church na. Believers nga ag-disciple iti tattao. So DJ iti agtuloy nga panghawakan tayo that adda iti inlay down ni Christ kanya tayo, the Great Commission. Isong sangsang kamay sa tayo, kapsat. Sige, ayabak pamut nga rod ni Brad Denmark. Praise the Lord. So, grow in spiritual unity. So, nagmayat dati kakabsat kasi in-discuss kanya tayo ni Brad Christian. Ano ba ti meaning at mga iti may isang nga body kin ni Christ. Everyone ket very important na talaga para iti ti naga ni Jesucristo. Ken everyone is talagang titinulong tayo na aggrow spiritually. So, ang discuss met ni Kuya MJ Katay regarding DJ ano ba talaga iti vision and mission iti may isang adaan iti pamati ken Jesucristo. So inayo na pa iti desire. So DJ kakabsat. So kanyak met dito ikat di desire ngum agkaroon lang talaga mati desire once nga correct di puso, correct iti mind, can correct iti purpose. DJ makipag-unite tayo in spirit o kumbaga iti body kin ni Christ at kitaan nga talaga iti heart, mind, kin ti purpose. Kasi nga no haan nga clear di heart, hanga clear iti di mind, kin di purpose, there is something wrong ka di bagbaga tayo nga makipag-unite nakmet. So nga ron nga daddo DJ tamo tayo nga makipag-unite iti body kin ni Christ ket agatan lang every Sunday, Bible study, arami din activities iti ministry. Haan nga DJ iti kumbaga pinaka main nga makipag-unite iti body. Iti pinaka main nga pag pinag-unite iti body di bagbagan ni Kuya MJ tatay nga we are united in vision and mission. Ngem maubraan tayo lang dati kagayem ken kakabsat no nga agkaroon tayo iti desire, may isa nga puso, may isa nga
pinagpanunot ken may samot nga purpose. Kitaan tayo dito, babaen laeng iti pudno panangawat ken apo Hesu Kristo iti puso. So DJ, nga talagang inaccept tayo, kumbaga inaccept ni Jesus Christ as Lord and Savior. Dalusan kumbaga masukatan amin the way we act, the way we think, ken the content to puso ken the purpose. No hunting nga nasukatan iti daytoy kakabsat ket narigat tayo talaga makipag-unite ti body. Especially di aramiden di vision and mission. So the Great Commission yung ni God kanya tayo pabaen. Kung nga rod, so kailangan nga i-double check na talaga mo iti gasta. Digiti aramiden. So nga kanay nakmat magat-attend every Sunday, kanay nakmat maki-Bible study. So kanay nakmat nga digiti part. So tama yun, faithful na tayo doon, but we need to grow. We need to unite, kumbaga. Kailangan tayo makipag-unite kakabsat. Unity in, kumbaga, para iti gloria iti nagan ni Yesu Kristo. Inte iwaragawag kakabsat iti nagan ni Yesu Kristo. Babaen iti daytoy ket kanatin tanon mas makita digiti tattao kung sino ba talaga ni Yesu Kristo ipinagbiag tayo. So sino ba talaga ni Yesu Kristo iti kumbaga kanya tayo, especially tayo nga mamati keng kuana. So hante dapat nga hasta mauma nga aramiden di pagayatan. Haan nga dapat sapat di come and go, kumbaga attend every Sunday ngum aw mo mapaspasamak halang every Sunday ti pakipag-unitan, kundi every day, every moment dapat na makipag-unite tayo in ti body. Kaya lang mit kanyak Brad Lawrence. Matay dayaw ti Apo, Brad Denmark. Wen haanlaang nga iti physical nga panakikad kadwa iti panangibaga tayo nga united tayo. No dikit di babaen iti one mind, one heart, and one purpose. Nga agramot laeng babaen iti isisto nga relationship tayo. And detoy ket ag resulta met iti desire tayo nga mga amupay nga iubra ti purpose ni God para kanya tayo. Thank you bro. Ket no intayo met nga rodan iti maikatlo nga punto tayo nga grow in spiritual life wenno dumakkel iti spiritual a panagbiag. Kuna natoy ti biag nga spiritual saan na apagayatanen ti basol. Kumusta ti biag tayo may parangarang iti Apo. Makita na nga ta nga agbibiyag tayo ti lawag wenno sipnget. Iti lawag wenno iti sipnget. Iti kinalinteg wenno iti basol. Ikagumaan tayo nga rod iti agbiag ken dumakkel pay iti espirituan a panagbiag tayo, babaen iti panagbiag tayo kadagiti nasantuan a sasao ti Apo. Nintay nga rod pag sasaritaan detoy. Sige, ayabak nga rod man ni Kuya MJ. Kuya MJ. Praise the Lord, Brad Lawrence. Nagpintas detoy nga challenge kasi ma-check talaga no syakit spiritually alive no spiritually dead. Kasi kung na ito'y makita nga tanga agbibiyag tayo iti lawago ni sipnget. Kung na pidya muna. Kumusta iti biyag tayo maiparangarang iti Apo. So it's a reminder for me nga urnusen no ana DJ Madi. Urnusen no ana DJ kailangan nga urnusen di kayat na Apo Dios nga aramidek kasi kakabsat no hangko nga aramiden DJ may salang deto iti bagbagan na kaya nasawon hanak pay nga born again. So it's a reminder kanyak deto kakabsat nga i-check talaga DJ spiritual life ko no agro-grow nakmat lang no haan kasi no jak agro-grow stagnant lang baka
questionable DJ relationship ko ni Christ. Questionable DJ no si bibiyag nakmet lang gunuhaan. So nagpintas kakabsat detoy encouragement na masapul nga ikagumaak nga rod iti agbiag ken dumakkel pa iti na spiritualan panagbiag ko babaen ti panagbiag tayo kadagiti nasantuan asasao iti Dios. May salang iti digiti latest nga quiet time ko kabsat ket may sa iti yan anak kanyak ni Jesus Christ, and that is to live a holy and righteous life. Agbiagnak nga nasantuan ken nalinteg iti imatang na. Kasi no jak bibiyag nga nalinteg ken nasantuan iti imatang na ket nasawen agbiabiyag na iti kinasipnget. So nakalalis to gayam nga ma-determine kakabsat no iti maysa nga tao ket agbibiyag isuna iti kinasipnget uno kinalawag no once nga agbibiyag ti tao nga again entertain iti basol nga tiltila adda ngahan nga may parbeng iti sangwanan iti Dios ket nasawen agbibiyag isuna iti kinasipnget. So nagpintas deti kakabsat and kas kanyak nga rod tatta iti masapul ko pa nga aramiden ket the more nga i-immerse ko deti life ko nga pinagaramid ti pagayatan iti Dios the more met kakabsat nga makapagbiag na santuan kan is nalinteg iti sangwanan iti Apo. Kasi adda kanyak ni Christ ket ni Jesus Christ iti linteg ko isuna tinang palinteg kanyak. So praise the Lord. Kakabsat DJ kanyak Brad Lawrence. Thank you, Kuya MJ. O nagpaisumot nga nuhantay nga ti maysa nga tao ket haan nga aggrow-grow. Questionable nga talaga no agbalin ni stagnant. Kasi awmot iti no compare ko maiti maysa nga mula ket naganan everyday adalata improvement na uray basit ko madjabula ket makitam ti growth na. Kasi mo't kanya tayo spiritually. Di take a week mo't ka DJ in baga ni Kuya MJ. So, tatangarod mo't ay wak mamot ni Brad Denmark. Praise the Lord. Nagmayat DJ nga pinangbungad kanya tayo ni Kuya MJ regarding to spiritual life nga pwede ko nga pinang-stagnant. Pero kanya dito yung magkakabsat is grow in spiritual life kat makita mismo kung sino di kita kakadwak. So sometimes kami nga talaga mo no makikita na grow once nga ti kakadwak may isang believers. How about ni kadwak kat hanga mamati? Makikita nga tapay lang dati spiritual life hinted ni God kanyak. So kailangan nga talaga i-double check. Babaen iti dayto nga min gagayon ken kakabsat ket makita tayo nga alisto lang amin kakabsat nga ipakita ti gasano kumbaga aramiden iti pagayatan iti Dios. Ngem how about the inner being? Ti gapo inti puso kumbaga. Kasi once kami gapo inti puso, natural nga aramiden ti pagayatan iti Dios. Awanen ti basol, awanen iti pagayatan iti old life. So clear nga talaga iti 2 Corinthians 5:17. Therefore if anyone is in Christ is a new creation. So ngem dito nga rod kakabsat new creation, we need to grow spiritually. So nga kailangan nga nagbayat ngamin mo challenge nga talaga mo ti kakadom kat na unbelievers no nga mamati ken Jesucristo. Kumbaga ito mo nga talaga maamiris no nga mo once nga aggrow na talaga spiritually. Kasi di nga rod ket ijay nga mas makita mo ana pa digiti pagkurangan, ana pa digiti kailangan nga adjustment tanon mas agro na pa. So dati nga rod, nagmake kami di last statement na. So ikagumaan ti agbiag babaen iti panangi biag tayo kadagiti nasantuan sa sao ti Apo. So ijay pa lang kakabsat kasano digiti word ni God, kasano kumbaga ayan na digiti word ni God iti pinagbiag. Ti word ni God lang ba no aramiden lang iti daytoy no adati remind kanya tayo, digiti Bible study leader tayo, or aramiden tayo dato naturally
pore awan ti mang remind kanya tayo kat obraan tayo digiti pagayatan or digiti ibagbaga iti nasantuan nga surat. Kasi ngayon nga gagayem kakakabsat itoy lang kumbaga dati sasao ti Dios iti maysa nga kumbaga way tanong mas nga agro tayo spiritually. So ijay kanya kakabsat iti maysa nga iparealize ni God kanya iti daytoy agro nak lang not only inside the body but also agro nak pay sino ti kakadwak wherever anya man ti kakadwak dapat spiritual life kanayon iti makita. Han ko dapat ng ilumlumbang di silaw nga internegat kanyag kundi parangarang kong mismo di silaw. Tanon amin nga tao kat kung natatatay nga ti purpose iti life kat agaw mapan amin kumbaga ti purpose lang iti life and kat ni Hesus Kristo awan ni sa bali. Diyan lang kanyak met Brad Lawrence. Praise the Lord, Brad Dan Mark. Kung nagpaisaw nga agbalin tayong choosing no sino ti kadwa tayo digitay believers kasi ibagbaga na jay Proverbs 13:20, he who walks with the wise grows wise but a companion of fool suffers harm. Makikadwa tayo kadagiti believers and also makitungtong tayo met kadagiti unbelievers nga ti makita digiti unbelievers kanya tayo ket ti life ni Christ. So, di ba, DJ horizontal spoke iti will illustration tayo. Fellowship with the body and witnessing to the unbeliever. Babaen iti no kasano tayo met nga agbyag. Makita damat iti spiritual life kanya tayo. Sige. Intay met nga rod iti kapsat tayo nga ni Brad Christian, bro. Okay, kabsat. Point number 3. So, kanyak dito yung kabsat, how to grow spiritually. How to grow grow in spiritual life. So, kasanunak ba grow iti biyag ko? Or kasanunak grow na spiritual iti panagbiag ko? Ito yung kabsat, may bagak nga iti may isang biyag ket grow na spiritual when DJ itatay nga nagkakamat itatay nga no adaan iti daily nga panagbalbaliw iti panagbiag. So daily transformation life nga biag nga transforming every day o moment by moment. So kasano nga matransform, kasano nga ag-grow, and kasano nga matransform iti life ti may isang tao every moment. Ket DJ masapol nga i-love DJ ways of ni God. So the ways of God is perfectly perfectly nga opposite ka DJ ways of the world. So ano ba iti ways ni God? DJ that tayo baga nga the ways of God is to live a life holy. Holy. Di ko na nangarit iti kasta kakabsat di Romans 12, 1 and 2. Holy, righteous, biyag. So, ano ba dagiti banbanag nga amok nga makalaped nga or banbanag nga enjoy ko kay laing itatta nagdama. So amo tayo or amok. So amo tayo amin ana ba digijay. So meaning kailangan niya talaga transformation comes and growth comes when there is kung matimula ket agsabali kami di itsura di mula once nga mapronso na makatso na nagitay sa nga pleasant ko mga nga makayayo nga lang ako madyemola di ba amo tayo mo di tayo amin siguro mo tayo mula so ikatan tayo and then makat day jay sa balin to iti rumuaren nagsaringet ton and then so mapabaron ton so meaning growth makita iti growth and makita iti transformation iti
image data nga ano di may sa nga mula. So kasi mo ti spiritual, am I willing to be prone, willing nakbang ako. So masapol nga adaan nak iti casting nga klase iti puso nga willing nga makat digiti banbanag nga saan nga makayayo ka ni Apo Diyos ngayon nag-ararami din tinaldaw. So kailangan nga dijay right yung heart. Iti nanyaman digiti kasapulan nga maikat kasi I can know once ngamin nga agtultuloy nga ibiyag ko digiti nga banbanag nga saan nga masayaat ka ni Apo Diyos, then di ko na nga light nga which is the purpose iti biyag ko to enlighten others, to light up the world, to nga mangsilaw iti lubong, mangsilaw kadagiti tattao na saan pa nga nakamam mo ken iti silaw which is ni Jesus Christ. So no, agtultuloy nga agbibiyag ag iti basol, then kunana di agbibiyag iti kinasipnget. So impossible nga agranyagak no nasipnget iti adranya. So kaan nga usat. So nga di jay I need to cut off, cut iti jay ano iti basol. I should not enjoying my life nga agbibiyag iti basol hindi iti I should hate sin and life and love righteousness, love nga i-apply digiti sasaon ni Apo Dios, love nga ibiyag DJ how Christ live DJ life na in his earthly life kumbaga nga klase iti panagbiag nga righteous di na santuan, nalinteg righteous holy na santuan nga panagbiag. So di lang kakabsat nga i-share. God bless. Thank you, bro. Kung agpaiso nga agpapalbaliw tayo iti inaldaw-aldaw ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Kas kuna na Romans 12:1-2, saan nyo atultuladen dagiti ugali iti daytoy alubong ngem palubusan nyo abaliwan na kayo ti Dios. Ket pabarwen nyo anaan-anay ti panunotyo. Dejay panagbalbaliw nga talagang makita kanya tayo. Makita laeng detoy nga makita laeng detoy makita kanya tayo naturally no talaga nga mabalbaliwan tayo on how we act. So intay nga rod button iti ano tayo summary and application tayo. Thank you kadagiti biyagyo kakabsat ko. Kay detoy i-review tayo dagiti points na una, grow in spiritual relationship, grow in spiritual unity, and grow in spiritual life. So iti na nakita kitoy summary na itay foods tayo. Grow, go, and glow. Una, grow. Grow tayo nga talaga iti spiritual relationship tayo kani God. Tapno iti kastakit haan tayong grow tayo nga talaga tap nga haanen nga agpaidalan iti tilubong haanen nga matay tay dapaten iti lubong ket aggrow tayon iti spiritual relationship tayo kani God. And next is go. Go kahit nang saon digiti go in unity. Go in unity ubraan iti agkaroon talaga iti vision, ti mission nga DJ inted ni Christ kanya tayo iti Great Commission ng mangubra DJ purpose na kanya tayo. Go and make disciples. And last is glow. Glow in your spiritual life. Glow nga talagang agranyag tayo. Agranyag tayo nga makita iti pada tayo nga believers no ana iti nagbaliwan tayo. Agranyag tayo iti sa balimot nga tao. Nga glow nga talaga nga kung kunana jay macho nga let your light shine before men that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. So DJT panaka-summary tayo tatakapsat. Grow, go, and glow. Sige, kita tangarod mo ten. After the application tayo, at iburay mo kanya tayo,
ni Brad Christian iti gospel. Brad Christian. Sige. Okay. Naimbag nga rabi itayo manan kakabsat. Nakman nga rod. Alam dati nga gundaway tapno no i-share kanyayo iti balitukan nga adal nga maawat tayo. Kada ito'y itatang passage tayo iti Wednesday. So may panggap iti dati 1 John 1 verse 3 nga kunana ti nga road ibagami tinakita mi ken nangegmi tapno mairaman kayo met iti panikikadwami kadwami iti ama ken ni Hesukristo nga anak na. So nakitan tayo dati kakabsat apay nakitan tayo dati nga verse at adda iti purpose na no apay nga kinunana na detoy ni Apos kung kamali Apostle John nga detoy kunana kat mairaman kayo kung panikikadwani ken ni Hesukristo ken ni ama ken ni Hesukristo. Kabsat ngamin tibiyag nga awan ni Kristo ken kuana tibiyag nga before nga kakabsat, are you willing to be transformed? So are you willing nga mabalbaliwan iti biyagyo spiritually? Ang kakabsat tangamin at tibiyag tayo nga awan pay iti pudpudno nga panakikadkadwanan ken ni Hesukristo. Awan pay iti pudpudno nga relationship panakimaymay sa ken Jesus Christ ken pudpudno nga panagbalbaliw iti biyag na nga spirituan awan pay iti pudpudno nga relationship na ken ni Christ. Ket no timay sa nga tao awan pay iti pudpudno awan pay iti pudpudno nga relasyon na ken ni Apo Dios ken ni Hesukristo ket tao pay laeng nga agbibiyag iti kasipngatan. Nakitay ko natay itatay kabsat nga natakamat tayo itatay nga tanu adda ngamin kanya tayo ni Christ and agbibiyag tayo iti lawag. Ket naawan ni Christ pa iti biyag ti maysa nga tawo agbibiyag ti kasipngatan. Ket ti biyag iti kasipngatan ket biyag laeng nga madadael. So padasan tayo kakalsat nga magna kuma iti kasipngatan hante ammo di dalan, di ba? At diti ammo na ti mapasamak iti kwa. Ammo tayo may misala iti mapasamak iti biyag tayo. Naawan ti silaw. Uray karkarawaan kabsat dita kwa pakaiko ang taulong nga madamot ti saka nga maitipkol, di ba? So ti biyag nga awan ken kuanan ni Kristo awan iti pagtuno nga relationship na ken ni Christ ag turong laeng iti pakadadaelan. Ket dati kakabsat when in short at turong laeng iti impyerno. Ket dati kakabsat iti kasapulan nga ma-arrange maurnos kakabsat tartarigagayan ni Apostol John nga ti amin nga tattao. So particular itattakan ka nga agdengdeng kakabsat nga tarigagayam nga maadaan iti biyag nga pudpudno nga biyag nga makayayo ken ni Apo Dios nga biyag nga ibagbagana dito eternal life kasi John 3:16 for God so loved the world or John 14:6 Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Then you need to accept Jesus Christ. That invitation ni Christ kakabsat ijay Revelations 3:20. Here I am, I stand at the door and knock. Whoever hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him and he with me. So itatta kakabsat, sino man iti agdengdengeg itatta kadetoy nga invitasyon ni Christ. Then invitaran kakabsat nga
sumurot iti dati nga kararag nga panagbabawi, kararag nga panang nisukoy iti biag mon ken ni Kristo ket agbabawi kan kadagiti basol mo saan mon nga tarigagayan pay nga subyanan tano awaten ni Christ ti biag mo awanan jay tarigagay mo nga subyanan pay di biag nga managbasol biag nga agbibiyag iti kasipngetan. So no willing kakabsat itatang gundaway kayat kang idalan kada ito yung kararag. So aramidam lang kakabsat ket aramidin nyo lang kakabsat ket tukatan ti puso yu ket madaan lukatan ti puso yu ket makisarita kayo nga personal ken ni Apo Dios. So agkararag tayo narod tumog tayo kakabsat. Diyos nga manakabalin, agyamanak, iti daytoy nga oras, tanaamwag, tinaindaklan, nga ayat mo. Ti imbitasyon mo, nga maadaanak, iti panakipagmaymaysa, ken ni Hesus Kristo, nga isu, nga mangted, iti pudpud mo nga biag. When Apo, admitarek nga siya nagbasulak nagbiagak Apo kadagiti banbanag nga paggugusto idi nga haan ka painamam mo biag nga saan na makayayo ken ka biag nga napnuan iti basol biag iti kasipngetan nga agturong laeng iti biag nga pakadadaelan nga mita Apo agbabawi ak kadagitoy nga naaramid ko iti sangwanam pakawanan nak kadi ket dalusan nak ita lukatak ti puso ket pastreken ka nga rupti biag ko akas mannubo ket mangisalakan ko agyaman ak Apo daytoy nga saom nga innak nangigan ita ket agtultuloy nga rod nga makipagmaymaysa ka kanya babaen iti panangidalan mo Espiritu Santo tinaldaw-aldaw na panagbiag ko. Dito nga rod ti kararag ko, babayan itinagan ni Jesus. So, God bless. Kayem, kapsat. Thank you Brad Christian iti nakapagpagas nga sao iti Apo kanya tayo. Ket hintayo nga titakarot ti overall na so tatangagon daway ket hintayon iti announcements i-download met kanya tayo ni Kuya MJ. Kuya MJ? Praise the Lord. Good evening once again. Dati iti schedules tayo kakabsat. Fix nga schedules nga kailangan tayo nga ma-remind kas may isang parte iti bagi ni Kristo. Masapol tayong ag-attend kadigitoy tapno aggrow tayo pay. Kada iti Lifeline every Wednesday 6:15 isuna iningan at 7:15 at the face-to-face at the virtual kakabsat. So nagpintas no face-to-face, let's pray for it nga makapag face-to-face tayo next school year. And also dito Lifeline topic review tayo mapaspasa mag-isuna every Thursday to Tuesday. The purpose na dito kakabsat tapno maimaritan pay nga naununeg maimaritan dito sasauy ti Dios nga mas maawatan tayo pay. Kas may nga individual babaen kadigiti leaders tayo. And also our day in prayer and fasting every first Saturday of the month. So kontakan nyo, hindi kayo leaders nyo, I encourage everyone nga umatendar ka detoy because part deti DJ relationship tayo ken ni Christ ken tapno umunag pay di panakamu tayo ken ni Jesus Christ. And praise the Lord deti FIC kaliplipas na lang itatakakabsat. Praise the Lord kadigay nag-join iti Freedom in Christ weekend and we pray kakabsat nga titungunggal may sakit
na set free talaga na encounter ni Jesus Christ digijay attend this. Praise the Lord, tibiyag yo kakabsat, and continue to walk with God. And kastamet kakabsat, it is Sunday worship service. Mangrugi sunat 8:30 a.m. Ada face-to-face tayo, and adamet live tayo via Facebook page and YouTube. Nuhan nyo pa'y amo DJ Facebook page tayo kakabsat, lakas angkan Ilocos. So i-search yun DJ, ada ijay YouTube, ada pa ijay Facebook live. For the face-to-face, kakabsat, ijay second floor tayo itatan iti CAP building. And also, PISOL classes, and every Sunday, let us wait for the further announcement, mga kapatid. And I hope nga adu iti isagsagana tayo ni kakabsat nga contacts tayo for this PISOL class. Praise the Lord. Datan kakabsat iti naglipasan iti aramid tayo. Yat madaydayaw ti Diyos iti biyag ti tumunggal maysa. Hintay nga ro din iti closing prayer kakabsat. Hintay amin nagdumog. Amami nga dat sa dilangit pagyamanan mi o Diyos iti relasyon mi nga adaan kani Apo mi nga Jesucristo. Adaan kami kani Apo mi nga Jesucristo. Ket tulungan na kami o Diyos nga mangibiyag detoy nga relasyon nga naununeg ken agresulta ko madeti nga relasyon iti tattao o Diyos nga isu iti makadwami nga mangaramid iti pagayatam. Nagyamang kami o Diyos iti agtultuloy nga panarabay kanyami ti Espiritu Santom ken bendisyonam o Diyos ti tumunggal maysa kada kami nga digiti inawat mi itata nga revelasyon nga agapukin ka ket maikitikit ka digiti puspuso mi o Lord tapno mayaplikar mi detoy. Nagyaman kami ket sika nga rod iti agtultuloy nga maidaydayo o Diyos iti biag ti tumunggal maysa kada kami. Daytoy iti dawat mi baben ken Kristo nga Apo mi. Amen. Praise the Lord, everyone. God bless and multiply. God bless kakabsat. So, Brad Jason, Brad Marty, iti contacts niya nag-attend. Praise God. Buhay yun kakabsat. And continue to learn from God. Let's continue to grow spiritually. God bless. See you again next week. Praise the Lord. Praise the Lord, Brad Essen and Brad Luigi for being victorious. Ken kastamet da nanang ko, ni ading ko kaila kun ni ading EJ. Praise the Lord, tibiyagyo kakabsat. Continue to grow the relationship yo kun ni Christ. Praise the Lord. Good evening. God bless everyone. Brad Renz, Janjo, Christian, and Genesis. Praise See the Lord, you. everyone. See you again. Welcome tayo mga kapatid. Bye! Bye. God bless. God bless you all. God bless you. And